beci Bormattú aái giyé goi ehón. Añí zonor fore ítarar ruwa beci duk. Añárar maa boin din añára Bangladecor mazé kiyót táki buli aiyér, Allaré saiyóre musolmanor dec buli hoi. Tui eçé tor kiyót kara felaile, tarare doriyar mazé dali felaile aró bator beci óibo, Bormar donottún aró. Bangladecor mazé femili mane ancto zon asé, ehón Dondimma bidiyar. Añár femilir mazé añár egana guci ancto zon aiccé. Ancto zone ehón bidiyar hátor mazé asé. Hítara zodi wabes deren hoilé, hítarar mok bagiye mari felaibo, hítarare ar hono zane no rakíbo. Te híyanolla buli añí duniyare zanai saidde, híyanolla keén goillé, tuni óile de aijja 3 dinor farat tula, doriya lamme de 3 dinor. Eçé kulot tulle de haiye. Accá, te kiyólla? Kiyólla aiccé no, mok bagiye mari feler, untu guliyo marer, doloiya hañçer, buño dhaler, honnán bordac goribo, Allah, o Allah, pura sonnán ói giyé goi, keén goittám, Allahu alam, Allaré di bisar gán, eçé musolmanor dec buli hoi, yián amakká bozaibolla kucíc gori, yián no fura zaibo diri, kintu fura felaibo, tarare mok bagiye fura felaibo. Eçé fura felaile keén óiye, yián hoódde ze. Eçé fura feloi tarare. Aró duniyaittú híyan saidde, aró kessú saidde no, bana zannán basaibólla musolmanor dec buli hoiyóre híyan. Assalamu alaikum, añí Siddapara. Añáttun Siddaparattún 10-12 zon manúic aiccé. Manúic gínoré ehón BDR or átot asé manúic gín. Toi ehón BDR e dé félaibo hoór, hoór durot der ennan añára no zani. Toi añárattú bicí dhor lager. Toi añára keén goittó? 3 mac ódde, 3 macor bútore mane beca beci manúic ókkol Mog bagi ottacár gorónor zoriya mara mori giyói. Beca beci mori giyói, tin bágor dui bák mori giyói. Ar tura mura manúic asé de kédaiyaré Siddapara loi aiccé. Siddaparattú amottú kédaiyaré de asé Mondur hañri, Foyazipara loi aiccé. Foyaziparat mazé uwaiccá, tiraccá mori zargói, uwaiccá, tiraccá mori zargói de híyanor hotá guli maro, tarfore de asé híyan mazé bum mari mari, bum mari mari dine 50 zon, 60 zon, 40 zon, 30 zon manúic mora forer. Hítara zanor hefazotolla buli Bangladecor mazé musolman dec asé hísabe age de asé 2017 salor mazé 25 Agostor mazé aiccé de, héçe bái beradar maa baf asé de tolla buli ine lalsi gorí, zanor lalsi gorí, eçé Bangladecot faraiyé goi. Faraiyé goi ere de asé faraiyaré, 4 tarikor din faraiyaré, doijja sorot uçiyaré, zadi murat doijja sorot uçiyaré, añáráre telifón maijjé, añára omuk zagat aiccé, yián goijjé, añár hala zibá niki asé, hítattú rangsa guli foijjé. Toi guli foronor zoriya de asé, hítar doijja soror mazé no lai félai diyé, hé durottú BDR e tuli loiyaré de asé, taré pablikore di félaiye. Tóile añár hálattú de asé, femili mazé só zon. Só zonor mazé taré ekzon di félaiye, ar fañs zon, fañs zonor mazé asé maiyafua, hálar bou de asé, cúñço mikká biyarimma. Tarfore cúñço cúñço sairgó bacca asé, bacca sairgóttu beci ocúk, galamer, taráttu de asé zoro beci, zoro beci de yíanolla. Tóile to tará beci ocáhi, taráre zodi se wafes zodi se BDR e Bormar mazé fargana dóite gele, Bangladecor mazé mari félanan beci behétor óibo. Kiyólla tará musolman hásiyote, musolman decor mazé tará están loibólla zan basaibólla aiccé de. Tóile de asé, híyan de asé duniyar baf bái ókkolore, ar de asé social media ar BDR de zodi binna 6ta baze, 4 tarikor din. Tóile 6ta baze dóri ar 10ta baze, ítarare dun din mazé sekku somai loi giyói. Héçe bútore 4 gónta foijjonto añárálla fon gorí gorí hotá hoiyé. Toi hotá hoiyé de taráre bóle no loi, no loi, ze no loi asé, no híyan Laldiya ma uwa zai bóle taráttu matá gona 4 lakh, 3 lakh dóri thiañ loiyé. Híin ó hoiyé añáráre, tarár dukkór hálot ókkol beggún añáráre zanaiyé. Toi zananor fore de asé añára taráre tuaitó aiccí, tuaiyaré de asé añár hálaré lacó añáráre BDR e di félaiye, tóile añár hálaré, maa baf fañs zonore de asé BDR e kemor rakí. Ehón